Hola, bienvenidos a un nuevo video de Clínica Dental Saludent. Les saluda la doctora Shirley Guillén y el día de hoy estaremos hablando sobre el bruxismo, una enfermedad que en los últimos años nos ha enloquecido a muchos por todos los episodios de estrés que hemos tenido que vivir. El bruxismo es un trastorno o una enfermedad que relaciona los músculos de la cara con los dientes. Se caracteriza por apretar o rechinar los dientes de manera involuntaria y este puede ocurrir durante el día o durante la noche. A esto, técnicamente hablando, se le conoce como bruxismo céntrico o bruxismo excéntrico. El bruxismo céntrico es cuando apretamos los dientes sin rechinarlo. Y el más común, que es el bruxismo excéntrico, este ocurre cuando escuchamos al esposo o a la esposa o algún familiar que rechina los dientes o frota los dientes y nos da la impresión como que van a fracturar sus dientes. Dentro de los síntomas que puede presentar una persona con bruxismo tenemos el desgaste dental, dolores musculares, dolores de cuello, dolores de cabeza, dolores de oído, cansancio, sensibilidad dental y en muchas ocasiones dificulta la apertura de la boca. Se preguntarán cómo se trata el bruxismo. El bruxismo es una enfermedad que debe tratarse de forma multidisciplinaria, es decir, que necesitamos la ayuda de varios especialistas para lograr una solución, ya sea de manera permanente o a largo plazo. Tenemos que saber que en el bruxismo no solamente están involucrados los dientes, también están involucrados los músculos de la masticación, los huesos y la articulación temporomandibular. De esta manera, en primer lugar, eliminaríamos las fuerzas que ejercen los músculos. En este caso, los más involucrados serían el macetero y el temporal. En segundo lugar, haríamos una corrección de la mordida, ya que hay muchas personas que tienen una mordida abierta, mordida profunda o mordida cruzada. Y por último, colocaríamos al paciente una placa neuromio-relajante. El tratamiento del bruxismo va a tardar dependiendo de los hábitos que genere el paciente, porque el bruxismo tiene un componente psicológico muy importante. Es decir, que esto da esa descarga de estrés y ansiedad que enviamos a nuestros dientes. Debes tratar de liberar el estrés y acudir periódicamente con tu odontólogo. Gracias por quedarte hasta el final de este video. No olvides darle like y suscribirte a nuestro canal de YouTube.